Cette émission vous est présentée par Kitchen Zone, en partenariat avec les électroménagers Candy. Bonzour tou dimoun, ki pe dir? Nou, nou dan lakwizinn zordi kot Kitchen Zone, ki ena lazantiyes de pas nou sa zot lakwizinn la, me zot pa kone ki zot pe atann, parski nou pou met disel dan manze, nou pou met dipwav e sirtou boukou depis. Zordi dan nou lakwizinn, nou pou ena Lydia Non, mo ti kamarad ki pou vinn zwenn nou. Mo dir ti kamarad parski mo kont. Wi. Alor, Lydia zordi pou fer enn rougay sosis pou nou. Ah, me se fasil. Sa va, rougay se enn, anfin, pa met dedan, pa tro saniter. Donk, li pou bizin fer sa, me an realizan enn defi. Donk, ki to bizin pou fer enn rougay sosis? To bizin enn sosis. Wi. Right, sa nou ena. Ki to bizin ankor? To bizin lay, ouais, zonion, ditin, ouais, disel, dipwav. Ok, sa va ankor, ouais. Delwil. Ouais. Biyo, ouais, kouto, aret la mem, aret la mem. To defi zordi, pou realiz sa reset la, se ki to pou bizin fer li avek enn sel istansil. Mo ser, to pou bizin koup sosis, kraz lay, koup zonion, eplis ditin, tou zafer avek enn kwiyer. E biensir, proteksion saniter, to pou bizin met to bann ti legan, nou trouv bann soset Frozen pou twa. Bien zoli. Avek mo stil. Exactement. Ale, bye. To pare la? Mo pare. Nou al fer enn rougay sosis pou zot. Mo retrouv mwa aster tousel dan sa lakwizinn avek mo sel kamarad. Wi, mersi boukou. Alor, Cheryl, pare pou manz sa fabile rougay sosis. E on va démarrer, hein, en coupant ces saucisses. Bon. Eski zot deza koup sosis ar kwiyer? On va essayer d'aller sa. Konbien sosis to manze, Cheryl? Parski mo pa krwar mo koup tou sa la, mo bizin koup tou sa. Kat sosis par la. Ale, atann, se li, tiens. Korek, Lydia, to bizin led? Non. Korek. Eski to gagn drwa ed mwa? Non. C'est un sport. Wi, se pa neseser ki to al dan gym, to al fer bann zafer koumsa. Kwi avek legan. Wi, atann, atann. Nice. Professional. E la, to pran sa bout kwiyer la, tu vois. Ok, e la, to kas sa bout la, mo panse li kase. Pou as sa lay la, tu vois. Lydia, to pe manze. Alor la, kouma ou trouve, ti lay fini pile, anfin. Passons à la tomate. Doucement, doucement. Ça le coupe, ça coupe, ça coupe, ça coupe, ça coupe. Ok. Wow! Pa bizin gran zafer, to konpran lavi. Avek bann sinp zafer, mwayin di bor la, to kapav mem koup sa ek to legan. Alor, lestetik la, non, y a pas, me sa se zonion. Ale, go! Alright. Alright. Alor, lapwint la azir kouma enn kouto. Je pense que pour ici. Et je vais garder le moment pour pleurer. Se pare pou pas a la kwison la. Ok. Mo pare pou twa, Rachel. On passe maintenant à la cuisson. To pare la, Lydia? Ah ben. Bon, bann production team inn donn mwa enn lide makiavelik. Enn trwaziem lide makiavelik. To pou bizin kwi aster, me avek enn sel lame. Non. Qu'est-ce que ça veut dire, lot lame deryer ledo la? Eh oui, eh oui. Ouais. Ah là là. Ça se corse là, Lydia, ça se corse. Non, lame la deryer. Les dents, ma fille, les dents. Eh, sa skills, sa, skills. Wow. Komkwa, mem to ena enn sel lame, to kapav fer rougay sosis. Ah, Bondie. La, to sant sa mize la. Sa parfin la. Alor, Lydia, inn ariv ler pou mo ziz twa, Antique, mo ziz to repa lor 10. Deza, mo get sa prezantasion la, li pran inpe ditin, li fer enn lakrwa, mo pa kone kifer, se li deza fer inpe abort mission, pa manze. Me sa san bon. Wi. Donk, mo panse mo pran le risk. Pardon, ki to pe dir, sorry. Sinbolikman, mo donn twa l'arme du crime. Atake. Ça, c'est la vengeance. Allez, je prends le risque. Deza, sa zonion la bien koupe, vous êtes. Ah bon. Yo, bien mal kui. Ah. Pou enn dimoun ki ti ena enn sel lame. Pa mal. Pa mal. Enn kwiyer. Mo pou donn twa 6 lor 10. Non, non, eski, me se enn mari top 6 sur 10 la. Me 6 sur 10, to bizin realiz lefe ki mo ti ena enn soset dan mo lame, mo, me zisteman, avek enn soz. Bref, voilà, c'était la cuisine. Et bien sûr, nou retrouv zot la semaine prochaine lor Pop TV. Zot kone, se la kot bizin ale. Merci à Kitchen Zone avek Candy Italy ki donn nou donk enn lakwizinn ekipe zordi pou nou kapav fer sa lemision la. Mersi Lydia. Toultan. To fer enn zoli pla pou mwa, se la pou mwa met sa dan dipin. Nou zwenn la semaine prochaine. Ciao. Ouais!